Kabu hpa kamung kaja mungga ginra kaw na a lu ai manap ngu na yawng hpe shakram dat ai. Dapawt manap gaw anhte Karai Kasang tawn da sai madang hta asak hkrung ga ngu ai ga baw hte anhte jawm myit mang ga. Chyum laika, Galati laika daw kaba 4, kaji 1 kaw na 11 lapran rawng ai mungga lam hpe anhte dapawt jawm hkam la ga. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum Karai. Ndai Galati hpung masha ni shanhte jep ai tara npu de bai nhtang bang wa ai majaw, kasa Pawlu gaw ndai lam hku na bai sharin ai. Sali wunli hkam la ang ai ma, shi a asak naw kaji ai ten hta, shi a sali wunli hte seng ai hpe kanu kawa shing n rai, nta up ai wa shing n rai, ndai bau sin ai wa a npu e, dai ma gaw taw nga ra, dai ni a hpajang ai kata gaw rai ra ai. Dai majaw ndai ma gaw madu mi rai timung, sali wunli hpe madu da ai rai timung, mayam hte maren shi naw rai taw nga ai, ngu na kasa Pawlu sang lang dan ai. Jep ai tara npu kaw tawn da ai aten gaw, ndai naw kaji ai ten hte bung ai, mayam prat hte bung ai, sali wunli hkam la na ni rai timung, aten ladaw garai n du ai majaw, ndai jep ai tara npu e tawn da ai hte bung ai, ngu na kasa Pawlu sharin ya ai. Ya aten ladaw du ga ndat hte maren, ndai mayam hte bung ai jep ai tara npu rawng nga ni hpe shaw la na matu, Yesu Hkristu nan ndai kaw shangai shaprat wa rai nna, Karai Kasang gaw shi kasha hpe dai gaw dat ya ai. Dai majaw gaw, dat ya na hkrang shaw la ai amu hpe galaw sai re ai. Dai majaw, garai hku nna, ndai Galati masha ni, Yesu Hkristu hpe kamsham ai a marang e shanhte hpe kasha madang kaw tawn da sai lam, sali wunli hkam la sai ni re lam hpe, ndai kaw e kasa Pawlu shanhte hpe shadum nga ai re. Ya ndai Galati ni gaw maigan amyu ni re, hpara sumla naw ai ni re, hpara ngu n mai e, hpun i, jaw da ai hpara i, tawk da ai i, gaw da ai i, ning re hpe naw ai ni, grai lai wa sai rai timung, ya gaw Madu Yesu Hkristu a gawp e Karai Kasang a tai ai chyeju hkam la sayang, hpa majaw jep ai tara de bai wa taw na myit ta? Karai Kasang tawn da ai madang hta asak hkrung ra ai, ngu ai lam hpe aja awa tsun sharin ai re. Ya, daw kaba 4 kaji 9 hpe hti na, ya chyawm nanhte gaw Karai Kasang hpe chye nga ai hta n-ga, Karai Kasang gaw nanhte hpe chye sayang me, n-gun kya ai hte matsan mayan re ai hkang da ai tara npu de nanhte hpa rai bai nhtang nna, de a mayam bai tai mayu myit ta? Dai majaw, ni, shanhte hpe hpara sumla kaw na shaw la na kasha aya kaw tawn da sai re. Dai majaw gaw, ndai jep ai tara npu kaw na mayam bai wa tai ai ngu ai gaw, lachyum n pru ai, ngu nna ndai kasa Pawlu sharin ya nga lam re. Dai majaw, dai ni, anhte kamsham ai kashu kasha ni mung, ndai Galati hpung masha kasa Pawlu sharin ya hte maren, Madu Yesu Hkristu a gawp e, ga ndat de du sa ai wa a gawp e, anhte gaw kasha tai ai madang kaw du sayang, kaga lam hku na anhte mayam n mai tai ai. Dai re ai majaw, anhte a Karai Kasang tawn da ai madang hpe chye na rai nna asak hkrung ga, ngu nna shawng nnan n-gun jaw mayu ai. Lahkawng hku na gaw, dai ni anhte gaw Karai Kasang a amyu, Karai Kasang a amyu rai sai majaw, Karai Kasang a amyu a shari sadang hte hpring ai asak hkrung lam kaw hkawm sa ra ai. Masum ngu na ningkam hta gaw, ndai amyu ngu ai madang kaw anhte lu tsap jang, mungdan gaw gap ai ngu ai gaw, ningkam langai aloi sha mai du mat wa ai. Sumsing lamu a sali wunli hkam la la ni a asak hkrung lam gaw, dinghta ga ntsa na sali wunli mungdan hpe hkam la lu ai ni tai na matu mung ahkyak ai hku re. Ndai grau ai sumsing a sali wunli hkam la na ni gaw, dinghta a sali wunli hkam la na madang kaw sha pyi anhte n du yang, n mai ai. Dai majaw anhte ndai mungdan hkam la ai chyeju, sali wunli hkam la ai chyeju hta matut na anhte asak hkrung ga. Ya ladaw du wa jang, anhte yawng gaw Karai Kasang shabyin jang, byin mat wa na re ai ngu hpe anhte kamsham nna asak hkrung ga law. Sumsing Karai, nye a Karai wa, mai kaja htum ai hkawhkam rai, lamu hta dang yawng hpe up ai wa, mauhpa tsaw myit hte hpungrawng htum ai Yehowa rai. Nye a Karai, nang tai ya majaw, salum hta kabu myit dik la, hkying dan shagu, nye mat kau nga ya, mungkan hta shim